Zomi nam ni tawh kisai tangthu khawng a man lopi a kigen zong om, a kiphuak tawm zong om, a deihkai zong om. Hinah 1948 February 20 ma, tua ma kum 40 lai inah Zomi nam ni taktak pen Kaptel khua pana hong piang hi ve. Hih pen kuaman zong thei lo ding. Ko innkuan i tangthu hinah, bang hanga Kaptel khua pana hong piang a hiam cihleh, hausa ukpiten innsa go lenga a phei a liang lak, gamsa man leng zong a phei a liang laksak, an piang khempeuh pen i kham loh banah amau hong laksak lailai maw, tax a khon kauh cin hi.